Nyob rau tom tej kab khw ces yog ib cov chaw kws dlaab ua num luj heev, hab ua ntau yaam nyob rau huv tej muas thiauv. Cov ntxhais dlaab ntawd moog ntxag cov txiv neej nyob rua tom tej kab khw, ces dlaab cov tub khai ntawd moog xaiv cov tuab neeg kws puab yuav moog muab nwg ua phem rua. Yog puab moog xaiv cov quas puj kws muaj miv nyuas ces puab moog ua kuas tug miv nyuas ntawd pob moog es txhaj tau cov ntshaav coj moog ntim rua huv puab lub tuam txhab ntshaav. Tej zag puab caum cov tuab neeg kws tuaj kaav kab kaav khw moog rua tom puab lub vaaj lub tsev, sub cov dlaab ntawd txhaj le paub puab lub chaw nyob, ces thaum tsaus ntuj cov dlaab no txhaj le rov tau lug rua huv puab lub tsev lug ntxag puab. Qhov nuav mas naj nub tshwm sim ntau kawg nkaus rua cov kws tsi ntseeg Vaajtswv, tab sis mas puab yeej tsi pum. Tsuas yog peb cov kws yog dlaab cov tub khai dlaab kag peb txhaj le yuav pum txug tej ntawd xwb. Muaj tej yaav mas tsim nyog peb yuav tsum tau paub hab, yog cov khoom kws luas muag tom tej kab khw, xws le tej saw, tej tshuaj tsw qaab, tshuaj thaa qhov ncauj, hab tej yaam khoom kws noj kws zoo le cov kaus poom nqaj ntseg kws hu ua puj nom tom hav txwv. Cov khoom kws zoo le ntawd kws yug paub tsi tseeb has tas cov khoom ntawd yog luas ua qhov twg le tuaj, ces yug tsi txhob yuav, tsi txhob siv, tsi txhob noj, rua qhov cov khoom ntawd muaj ib txha yog dlaab le. Hab muaj tej yaam nyuam miv miv kws tsi txaus rua mej ntseeg, xws le kws yog mej nyob nyob ca le muaj tej tug tuab neeg kws mej yeej tsi tau paub le, ca le lug chwv kag mej lub plaab los ca le lug chwv kag mej lub cev. Qhov nuav twb yog dlaab siv tug ntawd nqa ib qhov khoom lug moog tso rua huv yug lub cev, xws le kaab mob kev nkeeg los yog lwm yaam phem. Cov khoom nuav yuav ua tau rua cov quas puj kws muaj miv nyuas mog nyob huv plaab yuav pob moog, hab yuav ua rua txhua tug muaj mob muaj nkeeg kuas raug pluj hab raug tuag. Yog leej twg tau ntsib tej kws zoo le nuav ces ca le txhum caug nplua thov Vaajtswv ntawm Tswv Yexus lub npe, muab txhua yaam nuav rhuav kuas puam tsuaj moog ntawm Yexus lub npe. Mej yuav tsum paub tas cov tuab neeg kws feem ntau kws puab moog pib ua dlaab zaaj los yog kawm kev cai dlaab. Thaum kws puab pib ua tej nuav ces dlaab tub luj nkaag rua huv puab ua ntej lawm. Feem ntau ntawm tuab neeg nplaj teb txuj kev lig kev cai kws ua dlaab ua qhua puav leej yog muaj lug ntawm dlaab. Nyob rua ntawm tej thaaj teev dlaab los yog tej chaw kws txi dlaab los yog tej khoom kws muaj lub cim dlaab los yog zoo le tej mlom, nyob rua ntawm tej chaw ntawd yeej muaj dlaab coob kawg nkaus lug nyob puag ncig tuab neeg. Puab siv tej khoom zoo le ntawd coj lug ntxag tuab neeg lub sab kuas tuab neeg pe hawm cov dlaab. Txuj kev ntseeg kws yug moog pe hawm yaam twg, ces yug muab yaam ntawd coj lug ua yug tug vaaj tswv. Txawm yog tej yaam nyuas miv miv tshwm sim lug xwb los yug muab coj lug ua ib yaam luj heev hab tseem ceeb heev rua yug ntseeg, los yog yug ca le moog pe tej yaam khoom kws luas puab lug ua yug tug vaaj tswv xwb. Nyob huv Loos tshooj 1 nqai 18 rau 19 has le nuav has tas, Vaajtswv tug kws nyob sau ntuj ceeb tsheej chim rua tej kev txhum hab kev phem kws tuab neeg ua, rua qhov puab tej kev phem ntawd ua rua tuab neeg tsi paub qhov tseeb lawm. Vaajtswv rau txim rua puab, rua qhov Vaajtswv Tub ua ib puas tsav yaam kws qha kuas puab paub Vaajtswv, tab sis puab tseem tsi paub Vaajtswv hab. Vaajtswv txuj lug tau has tseg tas, txuj kev kws yug moog pe dlaab pe mlom los yog pe tej yaam kws tsi yog tug Vaajtswv tag, Ces zoo ib yam nkaus li tug quas puj kws moog dleb hlua ntsaug. Nyob rau huv Yelemis tshooj 3 nqai 8 mus rau nqai 10 has li nuav tas: Ntsuv nram tub pum kuv muab Yixalayees nrauj hab tsaa nwg moog lawm, rua qhov nwg tso kuv tseg hab moog ua nas ndlav. Tab sis ntsuv nram kws yog Yixalayees tug viv ncaug tsi ntshai li, ntsuv nram los kuj moog ua nas ndlav hab tsi paub tsaaj muag li. Nwg ua rua lub teb chaws tsi huv, nwg ua kev nkauj kev nraug nrug tej mlom pob zeb los yog tej mlom ntoo. Vim yog zoo li nuav, peb cov kws yog Vaajtswv cov me nyuam tsim nyog peb tsi txhob moog pe hawm ib yaam twg los yog ib tug twg kws tsi yog Vaajtswv hlo li, los yog moog nyam los ua tej yaam kws lug ntawm dlaab. Lub neej kws muaj txag nplua nuj hab muab hlub los yog tej khoom pov hum kws yug xaav has tas yug paab tau rua yug hab tej nkauj sib hlub kws ua kev lom zem kuas tuab neeg nyam nyam ntawd puav leej yog lug ntawm dlaab ntwj nyoog hab nwg cov tub khais. Ua ntej qhov kws Vaajtswv lug paab tau kuv, kuv tseem ncu qaab tas thaum kuv moog nrug dlaab ntwj nyoog sab laj, mas dlaab ntwj nyoog has tas, lub qaab ntuj khwb nuav taag nrho yog kuv le. Kuv lub hwj chim yuav moog kaav taag nrho lub nplaj teb. Txhua tug kws ntseeg lub npe ntawm tug ncaaj nceeg, kuv yuav muab nwg ua kuas puam tsuaj. Lub npe ntawm tug ncaaj nceeg ces yog has txug Yexus, tab sis Ntxwj Nyoog yeej tsi kaam has lub npe Yexus. Yog leej twg has lub npe Yexus nyob rau ntawm rooj sab laj mas Ntxwj Nyoog yeej muab tug ntawd tua pov tseg los yeej tau. Hab Ntxwj Nyoog tseem has lug tso tseg has tas, peb cov kws paab Ntxwj Nyoog dlha dlej num, peb yuav tau nrug Ntxwj Nyoog kaav taag nrho hab nwg yuav muab peb tsaa ua cov nom luj. Tab sis tag tag mas Ntxwj Nyoog yog ib tug kws dlaag xwb, nwg yog ib leej txiv ntawm txuj kev dlaag. Thaum ntawd ces Ntxwj Nyoog tub npaaj txav kev, tej vaaj lug kub hab tej khoom ntseeg Vaajtswv kuas tuaj tsi txhab tau rau lub teb chaws Nigeria, kuas cov ntseeg Vaajtswv tu moog tsi pub muaj. Ntxwj Nyoog siv tej tub txawg tub ntse hab tej nom tswv kuas puab moog tsim tej kev cai hab tswj fwm lug tawm tsaam cov ntseeg Vaajtswv. Dlaab tsim tej tsev khu mob ntau ntau lawv le tuab neeg txuj kev ntseeg. Dlaab siv cov tsev ntawd sub dlaab txhaj le tau tuab neeg cov ntsuj cov plig ntau le ntau. Cov tsev ntawd muaj ntau heev nyob puag ncig peb. Nyob rau huv cov tsev ntawd, dlaab siv dlaab tej txuj ci moog dlaag ntxag tuab neeg. Dlaab Ntxwj Nyoog yeej paub has tas Tswv Yexus tub yuav rov qaab lug, ces dlaab Ntxwj Nyoog nwg txhaj le txhib nwg cov tub txib tub khai kuas puab ua heev le heev tau hab ua nrawm le nrawm tau, rua qhov dlaab Ntxwj Nyoog has tas peb tsi tshuav lub caij lawm, los yog tsi tshuav lub sij hawm ntau lawm. Mej cov kws yog Vaajtswv cov me nyuam, mej yuav tsum paub tas dlaab Ntxwj Nyoog yeej tsi tsaug zug, ua caag mej tsuas ho tseem tsaug zug? Txuas ntxiv ntawm nuav moog yog tshooj 8, yog has txug tug ntseeg cov cuab yeej. Cov cuab yeej ntawd yog zoo le nuav: ib, yog Yexus lub npe; ob, yog Yexus cov ntshaav; peb, yog Vaajtswv txuj lug; plaub, yog hawm Vaajtswv. Efexus tshooj 6 nqai 10 rau 11 has le nuav tas: Mej yuav tsum nrug tug Tswv sib raug zoo, mej txhaj le yuav muaj zug, hab tau nwg tug hwj chim kws luj kawg nkaus. Mej yuav tsum muab tej cuab yeej kws Vaajtswv pub rua mej lawm lug naav. Yog mej ua le ntawd, Thaum dlaab ntwj nyoog tuaj ntxag mej, mej txhaj le yuav kov yeej. Nyob rua tom Tshwm Sim tshooj 12 nqai 11 qha le nuav tas, tug miv nyuas yaaj cov ntshaav hab Vaajtswv txuj lug kws peb qha tub ua rua puab kov yeej tug kws nkaug puab lawm. Txawm yog cov kwv tij ntawd yuav raug kev tuag los puab tsi khuv xim puab txuj sa le. Kuv tub tau pav taag rua mej puas taab lawm, tab sis kuv xaav qha me ntsis ntxiv rua mej. Kuv thov kuas mej suav dlawg to taub zoo has tas, lub npe Yexus mas muaj hwj chim heev, hab Yexus cov ntshaav los muaj hwj chim heev. Vaajtswv txuj lug has nyob huv Filipis tshooj 2 nqai 8 rua nqai 11 has le nuav tas, nwg txu hwj chim hab naj nub ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Txawm yog tuab neeg muab nwg ntsa rua sau ntoo khaub lig los nwg tseem noog Vaajtswv lug. Tub yog vim le nuav Vaajtswv txhaj tsaa nwg ua tug luj dlua ndlai, hab tis lub npe kws zoo tshaaj tej npe hu tuab si rua nwg. Vaajtswv ua le ntawd kuas Yexus lub npe muaj koob meej, txhua tug, tsi has cov kws nyob sau ntuj ceeb tsheej, cov kws nyob huv nplaj teb nuav, hab tej kws nyob huv ntsuab tiv txwv, puav leej yuav txhum caug pe nwg. Hab txhua tug yuav leeg has tas Yexus Khetos yog tug Tswv, kuas Vaajtswv tug kws yog Leej Txiv txhaj le tau koob meej. Yog le ntawd kuv has rua mej tas mej yuav tsum naj nub has Yexus lub npe tawm ntawm mej lub qhov ncauj, hab Yexus cov ntshaav txhaj yuav muab tau Ntxwj Nyoog hab nwg cov tub khaiv lub hom phaj ua kuas puas tsuaj. Hab mej yuav tsum kawm hab xyum hu nkauj rua qhov tej nkauj qhuas Vaajtswv mas yeej muaj hwj chim heev. Hab kuv yuav pav txug ib tug xib fwb kws nyob tom lub zog Npwtemeta. Thaum kws kuv tseem ua tej num rua dlaab, ces kuv tau moog tawm tsaam tug xib fwb ntawd. Yog muaj tsib yaam kws ua rua kuv tsi txaus sab yog zoo le nuav. Ib, thaum sawv ntxuv, nwg hu tuab neeg tuaj noog Vaajtswv txuj lug ua rua cov dlaab nyob tsi taug. Ob, tug xib fwb ntawd nwg moog rua txhua qhov chaw nrug nwg lub megaphone kws has lug nrov nrov tawm ntawm nwg lub qhov ncauj. Nwg moog qha Vaajtswv rua tom tej kev hab tej qhov chaw tog npaav tog tsheb nyob rua ntawm txuj kev Akitolas hab nyob rua huv Npwtemeta. Nwg qha Vaajtswv txuj lug hab nwg muab dlaab khi, ces ua rua peb cov dlaab peb tsi txaus sab hlo le. Yaam peb, nyob huv nwg lub tshawj, thaum nwg qha Vaajtswv txuj lug, nwg pheej rhuav dlaab lub qai rua suav dlawg paub, hab nwg pib muab cov dlaab khi hab ntab cov dlaab tawm. Qhov plaub, nwg thov Vaajtswv heev heev ua rua peb nyob tsi tau. Qhov tsib, nwg hu nkauj hab qhuas Vaajtswv taag moog le, ua rua peb cov kws yog dlaab mas peb tsi nyam hlo le. Kuv tub xaa ib co tub khai dlaab moog tawm tsaam tug xib fwb ntawd tab sis puab tua tsi tau tug xib fwb ntawd. Kuv txhaj le xav txim hlo tas ca kuv tug kheej moog tawm tsaam nwg kawg. Ib nub ces kuv pum tug xib fwb ntawd taug txuj kev tshab kws hu ua JRA. Pheej muaj ib yaam nyob ntawm tug xib fwb ntawd kws kuv qha rua mej. Txhua zag kws peb cov dlaab moog ua phem rua tug xib fwb ntawd, mas peb pum muaj ob tug ncej puab yeej nyob nrug nraim tug xib fwb, ib tug nyob saab xis, ib tug nyob saab laug, ua rua peb caav tsi tau ti rua ntawm tug xib fwb hlo le. Tab sis nub ntawd kuv tsi pum cov ncej puab nyob ntawm tug xib fwb ntawd lawm, mas kuv zoo sab heev, hab kuv xaav tas zag nuav lauj, kuv yuav tua tau tug txiv fwb ntawd kag. Ces kuv txhaj hu cov naag, kuas naag lug es txhaj tso tau cov tsag lis xub lug tua nwg. Thaum ntawd ces naag txhaj le poob hab xub txhaj le ntsoo, ces tej ceg ntoo ca le pib luv zuj zag. Tab sis kuv saib tug txiv fwb ntawd nwg tseem zoo sab hab nwg tseem hu nkauj luag ntxhi. Kuv tseem ncu qaab txug zaj nkauj kws tug txiv fwb ntawd hu yog hu li nuav has tas, ntawm Tswv Yexus lub npe, txhua lub hauv caug yuav tsum tau pe. Vim tug txiv fwb hu zaj nkauj ntawd ces cov naag txawm tu hab xub los tsis ntsoo lawm. Ces Vajtswv ob tug tub khai txawm tshwm plawg lug, ib tug nyob ntawm tus txiv fwb ntawd saab txiv, ib tug nyob ntawm tus txiv fwb ntawd saab laug, tuav rawv ib rab ntaaj. Puab cov qhov muag hab puab rab ntaaj zoo le nplaim tawg. Ces thaum ntawd txawm muaj ib nthwv cua hlub hlub muab kuv tshuab yaa poob rua lwm lub nroog. Ces kuv tsis paub ua le caag, tab sis kuv lub sab tawv hab npau taag heev. Kuv chim heev tas ua caag tus txiv fwb ntawd tseem dlim lawm hab. Tab sis thaum ntawd tus txiv fwb ntawd nws yeej moog nws kev, nws yeej tsis paub has tas yuav muaj tej ntawd tshwm. Tsuas yog kuv txhaj pum sab ntsuj plig tas muaj tej nuav tshwm lug zoo le nuav. Qhov kws kuv pav ntawm nuav yog qha rua mej paub has tas Vaajtswv cov me nyuam Vaajtswv yeej tiv thaiv puab zoo heev. Vim Vaaj Lug Kub tub tau sau tseg nyob huv Lukas tshooj 10 nqe 19 has tas Vaajtswv yeej tsis pub ib yaam dlaab tsi ua rua puab raug mob. Nqe Vaaj Lug Kub kws has nuav Vaajtswv yeej ua kag qhov kws kuv pav rua mej nuav. Qhov lug pov thawj thib ob yog has txug ib tug tub hluas kws ntseeg Vaajtswv. Thaum ntawd kuv tau nyob nrug nwg rua huv ib lub tsheb ndlav kws thauj tuab neeg coob coob. Tus tub hluas ntawd nwg nquag heev, nwg ca le faib ib co ntawv ntseeg Vaajtswv rua txhua tug kws nyob huv lub tsheb ntawd. Ces nwg txhaj le muab ib dlaim ntawv lug rua kuv hab, tab sis kuv tsis kaam txais ces tus tub hluas ntawd txawm taav zog lug qha Vaajtswv rua kuv, ces ua rua kuv nyob tsis taug, ces kuv txhaj muab kuv txhais teg kws coj lub nplhaib ntaus nwg ua kuas nwg tuag. Ces tus tub hluas ntawd txhaj qw nrov nrov tas Yexus cov ntshaav. Tam sim ntawd ces txawm muaj xub nroo hab muaj tsag lis xub puv pis ntxeeg. Ces Vaajtswv ib tug tub khai ca le tshwm plawg. Ces muaj ib cov cua kws muaj zug heev ca le muab kuv ntsawj yaa plawg moog poob rua tom ib lub haav zoov. Thaum ntawd kuv yeej poob zoo rua tom lub haav zoov ntawd lawm. Yog has tas kuv tsis yog ib tug tub khai dlaab kws muaj dlaab lub hwj chim ces kuv yeej los poob zoo huv lub haav zoov ntawd tawm tsis tau hlo le. Tus tub hluas kws nyob huv lub tsheb ntawd nwg yeej tsis pum hab tsis paub txug sab ntsuj plig kws Vaajtswv paab nwg ua rua kuv raug tej ntawd. Qhov kws nwg pum hab cov tuab neeg kws nyob huv lub tsheb ntawd pum ces tsuas yog qhov tas ua le caag nwg ca le pawv huv lub tsheb lawm xwb. Vim yog lug ntawm Vaajtswv txuj kev hlub. Nyob rua huv Ntawv Nkauj 118 nqe 2 has tas, Vaajtswv txuj kev hlub nyob moog ib txhis, hab mej yuav tsum leeg Vaajtswv txuj lug hab ntseeg tau has tas txhua yaam kws Vaajtswv has yeej yuav tshwm sim tau xwb. vim Vajtswv twb cog lus tseg rau peb lawm. Kuv yuav rov qab has qha rau mej has tas, yog mej leeg ces mej yuav tsum leeg yaam kws mej paub xwb. Peb yuav tsum nyam naj nub twm Vaajtswv txuj lug hab muab txuj lug coj moog xaav txhua nub txhua mo kuas mej to taub hab paub zoo. Vim yog mej yuav moog qha Vaajtswv txuj lug rua luas lwm tug, ces mej yuav tsum paub Vaajtswv txuj lug ntawd lub ntsab tseeb. Kaulauxais tshooj 3 nqe 16 has tas, mej yuav tsum khaws Yexus Khetos tej lug huv tuab si ca rua huv mej lub sab. Mej ib leeg yuav tsum ua tuab zoo qha ib leeg hab ib leeg ntuag ib leeg, tsi txhob laam tau laam. Has le tej tuab neeg kws tsi muaj tswv yim, thaum mej hu nkauj, tsi has tej nkauj kws Ntaviv sau lossis tej nkauj qhuas Vaajtswv lossis tej nkauj kws cov ntseeg ib txwm hu qhuas Vaajtswv. Mej yuav tsum zoo sab hlo hu ua Vaajtswv tsaug. Peb tsuas ho moog txuas ntxiv rua theem cuaj, yog has txug naj nub nwg nuav, peb yuav tsum ua zoo le caag. Nyob rua huv Tshwm Sim 22 nqe 17 has le nuav has tas, Vaaj Ntsuj Plig hab tug nkauj nyaab has tas, ca le lug ntawm nuav. Txhua tug kws nov lu lug ntawd yuav tsum teb has tas, ca le lug ntawm nuav. Tug kws nqhis dlej, ca le lug ntawm nuav. Tug kws xaav haus, ca le lug txais cov dlej kws cawm txuj sa moog haus. Cov dlej nuav yog pub dlawb haus dlawb tsi yuav nqes. Yog mej noog taag kuv lub neej kws kuv tau pav rua mej taag lug ntawm nuav ces, tsim nyog mej muab mej lub neej rua tug Tswv Yexus. Tsi taag yuav tog lwm tug lug qha rua mej txiv es mej maam le ntseeg. Vaajtswv txuj lug tub tau qha ntxiv nyob rua huv Yauhaas tshooj 10 nqe 10 has tas, tug tub saab, tug nuav yog dlaab Ntxwg Nyoog. Tug tub saab tsuas yog tuaj nyag, tuaj tua hab tuaj ua kuas puam tsuaj. Tab sis kuv, tug tas kuv nuav yog Yexus, nwg has tas, kuv lug yog kuv lug ua kuas mej muaj txuj sa hab tau lub neej nplua mag. Naj nub nuav mej puas paub has tas dlaab Ntxwg Nyoog mas yeej ntxub mej heev. Nwg yuav siv txhua yaam ua kuas mej poob rua ntuj tawg nrug nwg nyob. Mej tau noog kuv cov lug pov thawj nuav taag ces mej yeej paub lawm has tas, thaum kws Ntxwg Nyoog tau cog lug tseg los yog muaj ib yaam khoom twg rua tug twg ces yeej tsi yog nwg yuav muab pub dlawb, nwg yeej yuav ua tej yaam phem phem heev coj lug pauj los coj lug pauv kuas tau yug tug ntsuj plig xwb. Ntxwg Nyoog txawj dlaag heev, vim Ntxwg Nyoog yog ib leej txiv ntawm txuj kev dlaag. Vaajtswv txhaj hu Ntxwg Nyoog ua peb tug yeeb ncuab. Vim le caag peb tseem tsi lug ntseeg Vaajtswv hab? Vaajtswv mas mej tub tau noog cov lug pov thawj kws kuv has taag lug ntawm nuav lawm na, ces mej yuav tsum kuaj hab txheeb saib yug tug kheej, saib yug puas yog ib tug ntseeg kws nyob ntawm Yexus tag. Yog mej tseem txav txim has tas laam sau npe ua member huv church xwb ces yog yug rov dlaag yug tug kheej. Txuj kev kws txav txim sab lug ntseeg Vaajtswv yog ib yaam kws tseem ceeb tshaaj plawg huv tuab si rua mej lub neej. Yog mej tub paub tej nuav taag lawm ces mej tseem txav txim tsi tau lug nyob ze Vaajtswv ces kuv yuav paab mej tu sab lauj. Kuv yuav thov mej tas, yog mej tsi paub tseeb mej txuj kev ntseeg txug qhov twg lawm los yog has tas mej txuj sa tu kag nub nuav es Mej puas tau moog sau Vaajtswv teb chaws los tsis tau? Kuv thov kuas mej qheb mej lub sab txais Vaajtswv has nrug kuv has taam sim nuav. Tswv Yexus, kuv paub tas kuv yog tuab neeg txhum. Txawm yog kuv ua zoo npaum twg los kuv yeej cawm tsis tau kuv tug kheej. Kuv tas zoo le kuv ces tsim nyog moog ntuj tawg lawm. Kuas kuv leeg kuv lub txim tso rua ntawm koj, thov koj zaam kuv lub txiv. Txij nub nua moog kuv yuav txais koj lug rua huv kuv lub neej, ua kuv tug Cawmseej hab kuv tug Tswv. Tsuas yog koj ib leeg xwb txhaj cawm tau kuv txuj sa hab paab tau kuv. Kuv thov koj lug rua huv kuv lub sab taam sim nuav, paab kuas kuv tau txuj sa le kws koj tau cog lug tseg. Koj phau ntawv kws sau cov tuab neeg muaj txuj sa. Kuv thov koj paab kuv nub nua lug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Kuv cov lug pov thawj rua lug xaus le ntawm nuav xwb. Kuv lub npe hu ua Emanuel Emis. Kuv yog xib fwb Txawj Tsu Kwm. Kuv yog tug kws txhais cov lug pov thawj kws has lug ntawm Emanuel Emis kws yog haiv tuab neeg Nigeria ib tug tub ntsuag kws tsis muaj nam muaj txiv, ces ua ib lub neej txom nyem ntshaw ntau yaam rua yug lub neej. Ces txuj kev ntshaw txhaj le coj nwg moog poob rau txuj kev ntxag dlaag, moog ua ib lub neej dlaab zoo le kws cov lug pov thawj nwg tau has lug ntawm nuav. Txawm yog peb txhua tug los kuj zoo ib yaam nkaus le hab. Yog peb tsis muaj Vaajtswv kws yog peb leej nam leej txiv tej lug qhuab lug qha, ces yug lub sab yeej muaj txuj kev ntshaw. Ces lub sab ntshaw ntawd yuav coj yug moog poob rau txuj kev ntxag dlaag, moog ua ib lub neej phem, nyob sab ntsuj plig moog poob rau txuj kev puam tsuaj, lug ntawm dlaab ntxwg nyoog ib yaam nkaus le hab. Yog le ntawd thaum mej noog taag tug tub ntsuag Emanuel cov lug pov thawj taag lawm, mej to taub zoo le caag? Raws le kuv paub mas muaj plaub lub ntsab lug kws tseem ceeb nyob rau nwg cov lug pov thawj xws le nuav. Ib, yog lub neej dlaab. Ob, yog lub neej ntseeg Vaajtswv. Peb, cov yug rua tshab. Plaub, cov tsis tau yug rua tshab. Plaub yaam nuav yog plaub yaam kws tseem ceeb tshaaj hab kuv yuav muab coj lug txuas ntxiv qha rua peb kuas peb suav dlawg to taub zoo. Yaam ib, yog kev ua dlaab. Peb txhua tug yeej paub tseeb tas txuj kev ua dlaab zoo le caag hab thaum kawg ces yuav moog poob rau ntxwg nyoog lub teb chaws. Qhov nuav kuv tsis taag qha rua mej los tej zag mej yuav paub lawm. Yaam ob, yog has txug kev ntseeg Vaajtswv. Mej tub yeej paub lawm has tas txhua tug kws ntseeg Vaajtswv lub hom phaj ces yog xaav kuas yug tau txuj sa moog nrug Vaajtswv nyob. Qhov nuav kuv tsis taag qha los mej tub paub lawm. Yaam peb, yog kev yug dlua tshab. Kev yug dlua tshab nuav yog kev hloov lub neej tshab. Tej zag mej yuav tsis to taub tug qhov nuav. Kuv yuav muab qhov nuav coj lug qha rua peb. Yaam plaub, tsis tau yug dlua tshab, yog tseem ua lub neej qub tsis tau hloov. Yog li ntawd qhov kuv yuav qha tuaj mus nuav ntxiv yog kuv yuav qha txug kev yug rua tshab hab tsi tau yug rua tshab. Ob yaam nuav, kuas peb to taub zoo peb txhaj yuav nkaag sab txug Emanuel, Eni, nwg cov lug pov thawj kws peb tub tau noog taag lug ntawm nuav. Kev yug dlua tshab hab tsi tau yug dlua tshab ntawd muab txhais lug moog has tas lub neej tshab hab lub neej qub. Lub neej tshab lub neej qub nuav tsi yog yuav has txug rua saab nqaj tawv, kuas yog yuav has ntsis txug nyob rua saab ntsuj plig, yog lub neej ntawm txuj kev ntseeg. Ua ntej kws yug yuav xaav paub has tas yug txuj kev ntseeg nyob qhov twg, ces peb rov lug mus taug Emanuel cov lug pov thawj kws nwg tau has txug lub caij kws nwg tseem ua dlaab le tub khai, es nwg tuaj tom dlaab saib tuaj rua cov ntseeg Vaajtswv. Saib lub caij thaum nwg tseem ua dlaab, nwg pum zoo le caag. Lub caij kws nwg tseem ua dlaab, nwg yeej tsi tau pum ib qhov kws phem nyob ntawm dlaab, nwg tsuas pum qhov phem nyob ntawm Vaajtswv. Hab cov dlaab teg dlej num yog puab lug moog tawm tsaam cov kws ntseeg Vaajtswv yug dlua tshab xwb, kuas dlaab tsi tau lug tawm tsaam cov kws ntseeg Vaajtswv tsi tau yug dlua tshab. Thaum kws tug Emanuel nwg tseem nyob tom dlaab, mas nwg yeej ua txhua yaam lawv le kws dlaab qhav kuas nwg ua. Txhua yaam ntawd mas yeej zoo taag nrho, tsuas yog Vaajtswv yaav mas txhaj tsi hum dlaab sab nkaus xwb. Tab sis thaum kawg nwg tau hloov nwg lub neej lug nyob rua ntawm Vaajtswv, nwg maam lug pum Vaajtswv qhov yog qhov zoo tshaaj plawg. Nwg maam tig rov qaab moog saib txug nwg lub neej dlaab thaum kws nwg ua mas yog ib yaam kws phem tshaaj plawg hab yog ib yaam kws txaus ntshai tshaaj plawg. Yog le ntawd nwg txhaj le muab dlaab lub qai los yog dlaab teg dlej num coj lug nthuav taab txhua yaam kev phem ntawm dlaab lug rua peb txhua leej hab txhua tug, kuas peb paub zoo hab to taub has tas dlaab zoo le caag tag. Kuv los kuj zoo ib yaam nkaus le ntawd hab. Lub caij thaum kuv tsi tau lug ntseeg Vaajtswv, kuv kuj yog ib tug txiv neeb kws ua num rua dlaab. Lub caij ntawd kuv yeej saib cov ntseeg Vaajtswv mas kuv tsi nyam hlo le hab, lub npe Yexus los kuv yeej tsi nyam, lub npe Vaajtswv los kuv tsi nyam hlo le. Kuv mas nyam lub neej dlaab kws kuv ua neeb mas kuv mas zoo sab tshaaj plawg rua kuv ceg neeb, tab sis thaum kawg dlaab tsim txom kuv, yog kuv tsi lug cuag Vaajtswv ces kuv yeej tuag lawm ntxuv. Tab sis muaj Vaajtswv yog tug hlub kuv, Vaajtswv txaj npu kuv tawm plawg lug nyob ntawm Vaajtswv. Thaum ntawd kuv maam pum Vaajtswv qhov zoo, hab kuv maam paub tau tas Vaajtswv yog txuj kev hlub tag tag. Kuv maam tig rov qaab moog saib kuv teg dlej num kws thaum kuv ua neeb ua yaig coj dlaab coj qhua, ua caag yog ib teg dlej num kws phem kawg nkaus rua kuv lub neej. Txij nub ntawd kuv txhaj sawv kev tseg lug moog kawm Vaajtswv txuj lug, kuv txhaj lug moog qha Vaajtswv txuj lug rua txhua leej hab txhua tug, kuas peb paub txug dlaab teg dlej num yog zoo le caag. Yog le ntawd peb rov qaab lug saib txug Emanuel nwg lub caij kws nwg ua tub khai dlaab kws dlaab tso nwg moog tawm tsaam cov ntseeg Vaajtswv kws yug dlua tshab. Raws le kws nwg tau has mas nwg has tas dlaab yeej muab ib lub TV rua nwg tsom saib pum cov ntseeg Vaajtswv yug dlua tshab yog leej twg. Thaum nwg tsom pum hab nwg paub tas cov ntawd yog cov yug dlua tshab ces nwg coj cov tub ntxhais kws yog tub ntxhais dlaab nrug nwg moog ces puab moog tsim txom cov kws yug dlua tshab ntawd. Tab sis puab tsi tsim txom cov kws tsi tau yug dlua tshab, vim rau qhov has tas Ntxwj Nyoog yeej has kag rua puab cov tub khai ntawd nyob rua huv puab lub rooj sab laj dlaab, Ntxwj Nyoog yeej has kag tas mej moog tawm tsaam cov kws yug dlua tshab xwb, kuas cov kws tsi tau yug dlua tshab mej tsi txhob tawm tsaam vim puab tseem yog kuv le. Qhov nuav yog ib qhov kws yuav qha tau rua peb paub tseeb kawg nkaus. Yog vim le caag Ntxwj Nyoog yuav has tas kuas moog tawm tsaam cov yug dlua tshab xwb, mej puas paub? Rau qhov Ntxwj Nyoog yeej paub tas cov yug dlua tshab ntawd yog cov kws txais yuav Vaajtswv tug ntsuj plig nyob rua puab, ces puab tau Vaajtswv lub hwj chim nrug puab. Thaum kawg puab yuav dlim lub nplaj teb moog nrug Vaajtswv nyob sau Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Lub ntuj ceeb tsheej ntawd yog Ntxwj Nyoog lub chaw nyob thaum u, tab sis Vaajtswv muab Ntxwj Nyoog rhu tawm lug nyob nrug puab nrug cua lawm, ces Ntxwj Nyoog khib heev dlhau lawm. Ntxwj Nyoog yeej tsi hu lub chaw ntawd ua ntuj ceeb tsheej, Ntxwj Nyoog tsuas hu ua tas lub chaw ntawd. Mas Ntxwj Nyoog yeej txwv npho tsi pub kuas ib tug tub khais dlaab yuav has txug lub ntuj ceeb tsheej hlo le. Thaum twg puab has los kuas puab yuav tsum has tas lub chaw ntawd xwb, vim yog lub chaw kws Ntxwj Nyoog khib heev kws cov ntseeg Vaajtswv kws yug tshab yuav tau mus nyob. Mej to taub los pom, cov ntseeg yug dlua tshab ntawd yog cov kws Ntxwj Nyoog ntxub heev. Tab sis cov kws tsi tau yug dlua tshab, cov ntawd yog cov Ntxwj Nyoog nyam. Ntxwj Nyoog yeej has kag rua Ntxwj Nyoog cov tub khais tas, cov tsi tau yug tshab ntawd mej tsi txhob moog tsim txom puab, rua qhov puab tseem yog kuv le hab, puab tub ua le kuv ua lawm. Thaum mej hnov tug Ntxwj Nyoog lu lug kws has le nuav ces mej nyag rov qaab lug saib nyag tug kheej saib, yug txuj kev ntseeg yog yug nyob qhov twg tag. Tej nuav tsi yog taam sim nuav kws mej hnov tug Emanuel cov lug kws nwg nrug Ntxwj Nyoog has ntawd es mej le maam paub. Cov lug nuav tug Tswv Yexus tub qha ua ntej rua peb noob neej nplaj teb tau 2000 xyoo lug nuav lawm. Tub yog has kag rua tug xib fwb Nekaudemos nyob rua Yauhas tshooj 3 nqai 3, Yexus tub qha meej meej has tas, kuv qha tseeb rua koj has tas, yog leej twg tsi yug dlua tshab, tug ntawd yuav tsi pum Vaajtswv lub teb chaws ib zag le. Thaum ntawd xib fwb Nekaudemos nwg tub yog ib tug thawj ntawm taag nrho cov xib fwb kws coj Vaajtswv txuj kev cai. Nwg tub tsi to taub txug lu lug kws tug Tswv Yexus has tas yuav tsum yug dlua tshab. Nwg tseem teb Yexus has tas, es kuv tub laug taag npaum nuav es kuv yuav ua le caag nkaag tau moog rua huv leej nam lub plaab es rov yug dlua tshab nuav mas? Kwv tij, peb yuav paub Vaajtswv npaum caag los tej zag peb yuav tsi dlhau tug xib fwb Nekaudemos ntawd paub. Yexus yeej paub tas xib fwb Nekaudemos yeej tsi to taub lu lug ntawd, Yexus txhaj has ntxiv rua nqai 5 has tas, kuv qha tseeb rua koj has tas, yog leej twg tsi yug dlua tshab lug ntawm dlej hab ntawm Vaajtswv tug Ntsuj Plig hab suav tawg, tug ntawd yeej los yuav tsi pum Vaajtswv lub teb chaws hlo le. Qhov nuav tag, mej yuav paub Vaajtswv npaum twg los mej yeej tsuas paub npaum le xib fwb Nekaudemos paub xwb. Ua ntej 2000 xyoo ntawd yog Yexus has rua xib fwb Nekaudemos. Tab sis tam sim nuav ces tug xib fwb Nekaudemos ntawd yog koj hab kuv peb ntag nawb. Yog peb tsi paub le xib fwb Nekaudemos ces peb yeej tsi pum Vaajtswv lub teb chaws hlo le nawb. Hab peb tsi txhob xaav has tas, kuv tub moog lawb dlaab lawm ces kuv yog ib tug yug dlua tshab lawm nuav los? Hab kuv tub moog ntseeg Vaajtswv, ua kev cai txaus dlej, tso nyaj ib feem 10 rua ua tshawj, ua txwj laug los yog moog kawm npaiv npaum college tav ua xib fwb lug qha Vaajtswv txuj lug, ces kuv yog tug yug dlua tshab lawm hab nuav los? Tej ntawd yeej tsi tau qha tas peb yuav moog tau ntuj ceeb tsheej. Txawm yog peb lug ntseeg Vaajtswv tau ntev ntev, peb tub ua kev cai txaus dlej hab ua txwj laug los yog kawm tav xib fwb los xij, yog peb tsi lug yug kuas tau rua huv ntsuj plig ces yeej tsi muaj qaab hau dlaab tsi rua yug txuj kev ntseeg hlo le. Hab peb yeej yuav tsi pum Vaajtswv lub teb chaws ib zag le tug Tswv Yexus tub tau has rua tug xib fwb Nekaudemos ntawd. Puas tau tseeb rua mej? Txuj kev cai txaus dlej, Yauhas tub qha nyob rua huv Mathais tshooj 3 nqai 11, Yauhas has tas, qhov kws kuv muab mej ua kev cai txaus dlej tsuas yog qha has tas mej tso mej tej kev txhum tseg xwb, kuas tug kws lawv kuv qaab lug nwg yuav muab mej txaus huv Vaajtswv tug ntsuj plig. Yauhas tsis tau has tas mej ua kev cai raus dlej taag ces mej yuav tau moog ntuj ceeb tsheej. Yauhas tau qha has tas tug lawv kuv qaab lug, tug lawv Yauhas qaab ntawd yog has txug Yexus. Yexus yog tug kws lawv Yauhas qaab lug ntawd, nwg maam muab peb coj moog rau huv Vaajtswv tug ntsuj plig. Mej tub to taub zoo los tsis tau? Txuj kev rau dlej yog ntxuav yug tej kev txaug kev txhum, kuas yug dlawb huv tsaiv. Yug txhaj le yuav txais tau Vaajtswv tug ntsuj plig lug nyob rau yug lub sab, txhaj yuav hloov tau yug lub neej lug ua ib tug kws noog Vaajtswv lug, hab yog ib tug ntseeg tag tag. Yog le ntawd kuv coj peb moog rau theem ob, yog vim le caag yuav tsum tau txais Vaajtswv tug ntsuj plig? Qhov nuav yog ib qhov kws tseem ceeb heev rau peb ib tug ntseeg, tsim nyog peb tsum tau paub. Peb tuab neeg nplaj teb yog lug qhov twg lug? Yog lug ntawm Vaajtswv lug. Vim tuab neeg yog Vaajtswv tsim. Thaum kws Vaajtswv tsim tug tuab neeg lug, Vaajtswv has le caag? Vaajtswv has nyob Chiv Keeb tshooj 1 nqai 26 has tas, peb yuav tsim tug tuab neeg uas muaj tug yaam ntxwv zoo le peb. Qhov nuav txhua tug ntseeg Vaajtswv yeej paub tag. Vaajtswv tsis tau has tas kuv yuav tsim tug tuab neeg uas zoo le tej nroj tsuag xyoob ntoo los yog tej tsaj txhu. Kuas Vaajtswv has tas kuv yuav tsim tug tuab neeg zoo le peb, yog zoo nkaus le Vaajtswv tug dluab. Vaajtswv zoo le caag peb zoo le ntawd, peb zoo le caag Vaajtswv yeej zoo le ntawd. Yog le ntawd peb tuab neeg txhaj muaj ib tug dluab zoo le Vaajtswv. Peb txhaj lug ua neej rau lub nplaj teb nuav ib leeg muaj ib tug ntsuj dluab, hab peb yog ntsuj plig lug txais lub cev nqaj dlaim tawv ua neej, peb ib leeg muaj ib tug ntsuj plig. Thaum peb tug ntsuj plig lug yug ua tuab neeg huv lub nplaj teb nuav, nyob sab nqaj tawv kws muaj txuj kev txaug kev txhum, Vaajtswv tso peb lug yug rua huv lub nplaj teb nuav huv ib leej nam nyob sab nqaj tawv kws zwm rua txuj kev txaug kev txhum lawm. Vaajtswv txhaj le yuav tsum tau npaaj dlej ntxuav peb ua ntej thaum peb lug yug rua lub nplaj teb nuav. Mej tub pum tas ib leej nam twg nwg yug nwg tug miv nyuas, mej yuav tsum xub pum lub dlej tawm ua ntej. Tug miv nyuas ntawd maam le tawm lawv qaab, yog ib lub cim kws Vaajtswv muab nas tseg ca qha txug ntsuj plig lug yug ua tuab neeg huv nplaj teb, nrug txuj kev txaug kev txhum. Txuj kev kws peb yuav moog Vaajtswv lub teb chaws kuj zoo ib yaam nkaus. Ua ntej kws peb yuav moog sau Vaajtswv lub teb chaws ntuj ceeb tsheej, tsi yog peb yuav moog tau le peb tug kheej nrug peb lub cev nqaj dlaim tawv kws muaj kev txaug kev txhum. Peb yuav tsum tau yug lug ntawm dlej, yog ua kev cai raus dlej, ntxuav peb tej kev txaug kev txhum kuas huv peb maam le txais tau Vaajtswv tug ntsuj plig lug nyob huv peb, peb txhaj le yuav muaj feem txeeb tau ua Vaajtswv ib tug miv nyuas nyob rau huv Vaajtswv tug ntsuj plig lub plaag. Vaajtswv tug ntsuj plig maam muab peb coj moog yug dlua tshab, peb txhaj yog ntsuj plig, peb txhaj yuav moog tau sau Vaajtswv lub teb chaws. Yog peb yuav ntseeg Vaajtswv npaum twg los xij, peb tseem tsi tau yug lug ntawm Vaajtswv tug ntsuj plig ces peb tug ntsuj plig tseem yog tuab neeg zwm rau txuj kev txhum. Mej saib nyob rau huv Yauhas tshooj 3 nqai 6 saib Yexus has le caag. Yexus tub qha hlo lub ntsab rua peb has tas, tug kws tuab neeg yug yeej yog tuab neeg, tug kws yug lug ntawm Vaajtswv tug ntsuj plig, tug ntawd yeej yog ntsuj plig. Yog le ntawd los, yug tsi txhob rawm tso sab rua yug txuj kev ntseeg has tas kuv yuav tau moog sau ntuj ceeb tsheej, tsi yog yooj yim le yug xaav. Yexus yeej tau qha tseeb rau xib fwb Nekauntemus tas yog leej twg tsis yug dua tshab lug ntawm dlej hab Vaajtswv tug Ntsuj Plig hab suav tawg ces yeej tsis pum Vaajtswv lub teb chaws hlo li. Qhov nuav tsis yog Yexus has rau xib fwb Nekauntemus xwb. Qhov nuav tub yog has rau koj hab kuv peb ntag tag kwv tij. Qhov nuav yog qha tas yog peb lug ntseeg Vaajtswv lawm, peb tsis ua kev cai txaus dlej, los yog txawm yog tub ua kev cai txaus dlej lawm los peb tsis txais Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug nyob rau peb lub sab, ces has ncaaj rau nej has tas tu sa rau yug txuj kev ntseeg lauj kwv tij. Rua qhov yog peb ntseeg Vaajtswv, peb tsis muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob rau huv peb ces peb lub neej yeej los tsis hloov hlo li. Yog peb lub neej tsis hloov, peb txawm lug ntseeg Vaajtswv hab tsis ntseeg los tsis pauv tsis ntxiv rau peb, vim peb ntseeg Vaajtswv los peb tseem ua tug tuab neeg phem tshaaj tug kws tsis tau paub Vaajtswv, es puas yog peb muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob huv peb mas? Hab yug puas yog ib tug tuab neeg kws dlawb huv yug dlua tshab nuav mas? Tug tuab neeg kws has tas yug dlua tshab ntawd yog tug lub neej hloov, hloov lub neej tshab, coj cwj pwm tshab, has lug tshab, ua txhua yaam tshab lawv le Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha, yug txhaj muaj feem mus ua Vaajtswv le miv nyuas. 1 Yauhas tshooj 3 nqe 9 has le nuav tas, tug kws yog Vaajtswv le miv nyuas lawm, tug ntawd yeej tsis nyam ua txhum, rua qhov nwg yog Vaajtswv cov noob hab Vaajtswv yog nwg txiv, nwg txhaj tsis nyam ua txhum. Qhov nuav tag, tug kws yog Vaajtswv le miv nyuas lawm nwg yeej tsis muaj nplooj sab kws yuav mus ua txhum, vim yog tug ntawd yog Vaajtswv cov noob. Vaajtswv cov noob yog cov kws muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig kav nwg lub sab, hloov sab tshab, tsis coj lub neej qub le kws nwg ib txwm ua lug. Kuas tug kws tsis muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug kav nwg lub sab ces tseev koj txawm yuav ntseeg Vaajtswv tau 20 30 xyoo 40 50 xyoo los xij, yug lub neej yeej tsis hloov, yug lub sab qub yeej tsis hloov. Yug txawm ntseeg Vaajtswv hab tsis ntseeg los tsis pauv tsis ntxiv, yeej tsis txawv tug kws tsis tau lug ntseeg Vaajtswv ib yaam nkaus le. Yog has tas peb yog ib tug ntseeg Vaajtswv los peb tseem coj peb lub sab qub ua txhua yaam le lub nplaj teb ua ces kuv qha rau mej has tas, ntshai yuav nrug mej tu sab rau mej txuj kev ntseeg tag tag li kwv tij. Loos tshooj 8 nqe 6 qha tas, tug kws ua lawv le lub sab qub qha tug ntawd yuav raug kev pluj kev tuag, tab sis tug kws ua lawv le Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha, tug ntawd yuav tau txuj sa hab kev kaaj sa. Qhov nuav, qhov kws peb ntseeg Vaajtswv los peb tsis noog Vaajtswv lug, tub yog vim peb tsis muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob rau huv, es peb ua txhua yaam txhaj le tsis ua lawv Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha. Kuas txhua yaam peb ua yog peb ua lawv le peb lub sab qha peb, vim peb lub sab tseem zwm rua tug ntsuj plig kws kaav lub nplaj teb nuav. Tug ntsuj plig ntawd yog tug ntsuj plig kws peb tej puj koob yawm koob ib txwm thaum u kaav puab lug txug naj nub nuav. Tug ntsuj plig ntawd yeej txwv tsis pub kuas peb txais tau Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Peb txawm yuav ntseeg Vaajtswv npaum le caag los tug ntsuj plig qub ntawd nwg yeej yuam kuas peb ua txhua yaam lawv le peb lub sab qub nkaus xwb. Tsuas tshwj tug kws txais yuav Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug muab nwg lub sab hloov dlua tshab, tug ntawd txhaj le yuav ua tau txhua yaam lawv le Vaajtswv txuj lug qha. Loos tshooj 8 nqe 9 has tas, yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob huv mej lub sab, mej yeej tsis ua lawv le mej lub sab qub qha, tab sis mej ua lawv le Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha mej. Tug kws tsis muaj Yexus Khetos tug Ntsuj Plig, tug ntawd yeej tsis yog Yexus Khetos tug. Puas yog tseeb le kuv has nuav? Yog peb ntseeg Vaajtswv, peb tsis muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob huv peb ces kom peb txhob tso sab tas yug yog Yexus tug. Yog peb tsis muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug nyob huv peb lub sab muab peb hloov dlua ua tuab neeg tshab ces has ncaaj has tas peb yeej tsis tau yog tug Tswv Yexus tug. Efexus tshooj 1 nqai 13 qha tas, Vaajtswv tug Ntsuj Plig yog Vaajtswv lub hom thawj kws nas rua mej. Qhov kws Vaajtswv ua li ntawd txhaj qha tau has tas mej yog Vaajtswv tsaav tuab neeg lawm. Qhov nuav yeej muaj tseeb, vim rau qhov peb tseem nyob huv qaab, tug fwj chim kws kaav txuj kev tuag kws lug ntawm dlaab Ntxwj Nyoog, kws peb tej pug tej yawg ib txwm teev lug moog rua naj nub nwg nuav, yeej tsi tau tso peb tseg. Peb txawm yuav moog lawv dlaab los dlaab yeej tsi lawv peb. Peb txawm yuav muab dlaab nrauj los dlaab yeej tsi nrauj peb. Yog le peb yuav tsum tau txais Vaajtswv tug Ntsuj Plig kws yog Vaajtswv lub hom thawj lug nas kag rua peb txuj kev ntseeg dlaim ntawv kws nrauj dlaab nrauj qhua, kuas tu kaab tuaj tu kua. Mas peb txhaj yuav nrauj tau tug fwj chim kws kaav lub nplaj teb nuav txuj kev tuag, yug txhaj le yuav dlim moog ua tau Vaajtswv tsaav tuab neeg. Qhov nuav tag, yog has tas peb tsi muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig yog Vaajtswv lub hom thawj lug nas rua peb txuj kev ntseeg nrauj dlaab nrauj qhua, tu qaab tu kua ces peb ncu ntsoov has tas peb txawm yuav ntseeg Vaajtswv lug ntev npaum le caag los peb yeej tsi tau dlim lub nplaj teb txuj kev tuag hlo le. Mej tsi txhob xaav yuam kev has tas kuv tub moog sau npe rua tom tshawj los yog huv xib fwb phau ntawv kws sau cov ntseeg npe, ces yog yug muaj dlaim ntawv kws nrauj dlaab lawm nuav los? Tej ntawd yog lub nplaj teb sab nqaj tawv kws txawj tuag, txawj lwj, hab txawj pluj moog xwb. Tab sis yug sab ntsuj plig nwg tseem khi nwg quas nreeg huv lub nplaj teb tug fwj chim ntawm txuj kev tuag. Txuj kev tuag tsi yog Vaajtswv le, kuas txuj kev tuag yog dlaab Ntxwj Nyoog le. Txhua tug tuab neeg lub nplaj teb tsum tau moog zwm taag nrho rua txuj kev tuag. Luag txhaj hu has tas dlaab tub tuag teb. Yeej tsi muaj ib npe ntawv los ib tug twg kws yuav hu has tas Vaajtswv tub tuag teb. Luag tsuas has tas dlaab tub tuag teb, vim txuj kev tuag yog dlaab le, txuj sa yog Vaajtswv le. Qhov nuav los qhov kws Vaajtswv tso tug Tswv Yexus lug theej tuab neeg nplaj teb lub txhoj ntawm txuj kev tuag. Kuas kuv xaav has tas kuas mej ua tuab zoo xaav saib, Yexus lug theej tuab neeg nyob lub nplaj teb nuav sau tug ntau khaub lig, es yog le mej pum muaj tsawg tug ntau khaub lig? Raws le kuv pum muaj peb tug ntau khaub lig. Hab mej pum muaj pes tsawg tug Yexus? Nwg muaj ob tug Yexus. Ib tug Yexus yog Vaajtswv tug, ib tug Yexus yog Ntxwj Nyoog tug. Tug Yexus kws yog Vaajtswv tug ces peb hu ua Yexus Naxales, yog lub nplaj teb tug Cawmseej, kws nwg lug txhwv txuj kev tuag moog tau txuj sa. Muaj ib tug yog Ntxwj Nyoog tug. Ntxwj Nyoog tug yog hu ua Yexus Npananpas, kws yog ib tug tub sab, kws Ntxwj Nyoog tso lug txhwv txuj sa moog rau txuj kev tuag. Thaum ntawd luag yeej muab Yexus Naxales hab Yexus Npananpas ob tug ob leeg khi kaab lug rua ntawm tug Philaj kws yog tug nom luj txav txim. Thaum ntawd tug nom ntawd nwg txav txim has tas, ib xyoos twg kuv yuav tsum muaj cai tso ib tug raug txim tawm. Yog le mej pum zoo puas kuv tso tug twg? Thaum ntawd ces tuab neeg paub tug Yexus Npananpas ntau dlua, ces puab nyam Yexus Npananpas heev dlua. Ces puab txhaj le has rua tug nom has tas, tso Npananpas, tso Npananpas, tso Npananpas. Ces puab txhaj le muab Yexus Npananpas tso tawm, ces puab coj Yexus Naxales kws yog peb tug Cawmseej coj moog tsa sau ntau khaub lig. Yog lus txwv tag nrho txhua tus kws ntseeg nws huv txuj kev tuag moog tau txuj sa. Hab tus Yexus Npananpas ntawd nws lus txwv txhua tug kws ntseeg nws huv txuj sa rov moog tau txuj kev tuag. Puas tau tseeb rua mej? Yog tseeb lawm ces nyag rov lug tshuaj nyag tug kheej saib yug tug Tswv kws yug naj nub pe naj nub hawm yog tug twg tag. Kuv qha rua peb tas, yog peb txav txim sab lug ntseeg Vaajtswv es peb tseem tsi tau hloov peb lub sab tshab, ca Vaajtswv tug Ntsuj Plig coj peb, peb tseem ua txhua yaam lawv peb lub sab qub qha peb, peb tsuas yog muab Vaajtswv txuj nyuag kev ntseeg lug tso rua ntawm peb lub hauv plaj xwb, ua txhua yaam peb tseem ua le lub nplaj teb ua, ces kom peb ncu ntsoov has tas yug tug Tswv tsi yog Yexus Naxales, kuas yug tug Tswv yog Yexus Npananpas. Yog le ntawd Vaajtswv yeej paub has tas peb txawm yuav ntseeg Vaajtswv los peb yeej tsi dlim. Vaajtswv txhaj tso tug Tswv Yexus tug Ntsuj Plig lug nrug peb nyob hlau peb lub sab. Thaum kawg tug Ntsuj Plig ntawd txhaj yuav coj tau peb mus cuag Vaajtswv, hu Vaajtswv ua Txiv. Kalatas tshooj 4 nqe 6 qha le nuav has tas, Vaajtswv khaiv Vaajtswv tug Tub tug Ntsuj Plig lug nyob huv peb lub sab, suav dlawg txhaj pum has tas peb yog Vaajtswv cov miv nyuas. Tug Vaaj Ntsuj Plig ntawd yog tug kws qha peb hu Vaajtswv has tas, Anpas, kuv Txiv. Qhov nuav los yog peb tsi muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob huv peb lub sab es yuav coj peb moog hu tau Vaajtswv ua Txiv, ces leej twg yuav coj peb moog hu Vaajtswv ua Txiv nuav mas? Thaum peb tso lub nplaj teb nuav taag lawm, peb moog nyob rua ntuj txag teb tsaus, tsaus ntuj quas nti, leej twg yuav lug hu koj has tas, yawg, sawv lug peb moog ntuj ceeb tsheej nuav mas? Nyob rua ntuj txag teb tsaus luag coj tuab neeg cov ntsuj plig moog ib leeg nyob huv ib lub nam qhov tsaus ntuj quas nti xwb, ib xyoo ntuj nyaag puag ncig lug txug, dlaab ntxwg nyoog mas tso tug ntsuj plig lug nrhav noj nrhav haus kws Amelikas hu tas Halloween, Nplog hu has tas hauj qhauj paj dab nti, yog nub kws tso cov nam tuag lug nrhav noj nrhav haus. Yog le ntawd kuv qha rua peb has tas, yog peb tsi muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig kws tsaa Yexus sawv huv qhov tuag rov lug ces yeej tsi muaj leej twg tsaa yug. Yexus tub yog Vaajtswv kag los tseem vaam khom tug Ntsuj Plig hov tsaa Yexus sawv, Yexus txhaj yuav sawv tau. Mej to taub los as? Loos tshooj 8 nqai 11 qha le nuav has tas, yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig kws tsaa Yexus Khetos sawv huv qhov tuag rov qaab lug lawm nyob huv mej lub sab lawm, ces tug kws tsaa Yexus Khetos sawv huv qhov tuag rov qaab lug, nwg yuav tsaa mej lub cev kws txawj tuag sawv rov qaab lug hab, rua qhov Vaaj Ntsuj Plig nyob huv mej. Qhov nuav yeej tseeb kawg rua peb tag kwv tij. Yog le ntawd peb ntseeg Vaajtswv peb tsi txhob ua zoo nkaus le tug naag tsuag kws nyob qhov aav xwb. Peb tsuas paub peb lub qhov hab peb tsuas paub peb lub nyuag chaw hov ntawd xwb. Peb yeej tsi paub tas lub nplaj teb dlaav npaum le caag hab luj npaum le caag. Peb tsuas ua neej zoo le tug noog kws nwg nyob sau ntoo, hab nwg yuav yaa nwg yuav pum lub nplaj teb dlaav npaum le caag hab luj npaum le caag. Peb txhua tug kws peb lug ntseeg Vaajtswv, peb lub hom phaj tub yog txaav tau txuj sa hab moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tab sis kom peb ncu ntsoov has tas yuav tsum yog peb muaj txuj kev kov yeej lub nplaj teb peb txhaj yuav tau moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Kuv yuav muab ib nqai Vaaj Lug Kub qha rua peb has tas, tug kws kov yeej lub nplaj teb yog tug zoo le caag hab cov kws yuav tau moog nyob Vaajtswv teb chaws yog cov zoo le caag tag. Nyob rua huv Tshwm Sim tshooj 2 nqai 17 has le nuav tas, yog mej leej twg muaj qhov ntsej, ca le noog tej lug kws Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha rua cov ntseeg. Kuv yuav muab cov mov ma nas kws Kuv twb muab zais cai lawm rua tug kws kov yeej noj, hab kuv yuav muab tej pob zeb dlawb rua puab txhua tug ib leeg ib lub, hab muaj ib lub npe tshab sau rua ntawm lub pob zeb dlawb ntawd. Tsi muaj leej twg paub tej npe ntawd ntawd le, tsuas yog tug kws tau lub pob zeb ntawd txhaj le paub nkaus xwb. Qhov nuav tas, Vaajtswv npaaj ib cov mov ma nas tog rua tug kov yeej nuav lawm. Tug kov yeej ntawd yog kov yeej dab tsi? Kov yeej lub nplaj teb. Yog peb kov yeej lub nplaj teb lawm peb txhaj yog tug yeej. Yog tug yeej lawm peb txhaj tau noj Vaajtswv cov mov ma nas. Cov mov ma nas ntawd tsi yog nyob lub nplaj teb nuav, yog nyob sau ntuj ceeb tsheej. Vaajtswv npaaj ca rua sau yog txuj sa. Cov mov ma nas ntawd yog peb noj ces peb tau txuj sa mus ib txhis. Vaajtswv puas tas kuv npaaj ib cov mov ma nas ca rua ib qho tom nuav es rua cov kws swb noj hab nuav los? Nwg yeej tsi has le ntawd, nwg tsuas tas kuv npaaj ib cov mov ma nas rua cov kws kov yeej. Hab puab cov kws kov yeej kuv muab ib leeg ib lub pob zeb dlawb nuav lawm, nwg has mej ncu ntsoov tas ib leeg ib lub pob zeb dlawb. Lub pob zeb dlawb ntawd nwg yuav sau cov npe ntawd ntawm lub pob zeb dlawb, tsi muaj leej twg twm tau, tsuas yog tug tau lub pob zeb dlawb ntawd txhaj yuav twm tau xwb. Yog le mej puas tau lub pob zeb dlawb ntawd? Lub pob zeb dlawb ntawd nwg has txug dab tsi? Yog has txug Vaajtswv tug ntsuj plig. Vaajtswv muab Vaajtswv tug ntsuj plig rua peb lawm, ces Vaajtswv sau cov npe ntawd nyob ntawm lub pob zeb dlawb ntawd yog dab tsi? Yog Vaaj Ntsuj Plig cov lug. Yog peb ntseeg Vaajtswv, peb txais yuav Vaajtswv tug ntsuj plig lawm, peb yuav tsum paub Vaaj Ntsuj Plig cov lug. 1 Kauleethoos tshooj 14 nqe 2 has tas, tug kws txawj has lug txawv txawv tsi yog has rua tuab neeg tab sis yog has rua Vaajtswv, rua qhov tsi muaj leej twg to taub tej lug kws nwg has. Tej lug kws nwg has ntawd yog Vaajtswv tug ntsuj plig kuas nwg has. Yog le ntawd, yog yug has tas yug muaj Vaajtswv tug ntsuj plig lawm, es yug puas tau twm tau cov npe ntawd ntawm lub pob zeb dlawb kws has le ntawd? Vaajtswv yeej has meej meej has tas tsi muaj leej twg twm tau, tsuas yog tug kws tau lub pob zeb dlawb ntawd xwb txhaj yuav twm tau. Yog le ntawd, yog koj tsi paub qhov ntawd ces koj yeej tsi tau lub pob zeb dlawb kws yuav muaj txuj kev kov yeej. Es yug puas yuav tau moog noj Vaajtswv cov mov ma nas? Cov mov ma nas ntawd yog npaaj rua tug kws kov yeej nkaus xwb. Yog peb swb lub nplaj teb lawm, ces peb yeej tsi pum Vaajtswv cov mov ma nas. Mej pum cov tuab neeg kws ncaws npas, puab mus ua sport saib, puab lub khaam ntawd puab muab rua cov kws swb tau tab sis los puab tsuas tshwj tseg rua paab twg yeej ces paab ntawd txhaj tau lub khaam. Peb ntseeg Vaajtswv peb tsi txhob txawm khaav tas koj paab tseeb kuv paab cuav, kuv paab tseeb koj paab cuav. Nwg tsi yog le qhov ntawd. Txuj kev ntseeg ntawd txawm yog paab twg los xij, tsuas tshwj tug kws kov yeej nkaus nkaus xwb. Yuav nyam kev txwj laug, nyam xib fwb, yuav nyam member los xij, tug txawj tug ntse, tug muaj tug pluag, tug ua nom ua tswv, tug ua qhev los xij, yog leej twg yeej lub nplaj teb, ces tug ntawd tau Vaajtswv cov mov ma nas noj ces yog mus txais tau txuj sa. Tug kws swb ces nwg yuav tsum poob rau lub nplaj teb nuav, txuj kev tuag muab nwg khi ca rau lub nplaj teb lawm, nwg yeej moog tsi tau sau Vaajtswv lub teb chaws hlo li. Yog le ntawd tus Tswv Yexus txhaj qha tseeb tseeb rua peb has tas leej twg tsi yug dlua tshab tsi pum Vaajtswv lub teb chaws. Qhov kws yug dlua tshab ntawd yog txais yuav Vaajtswv tug ntsuj plig lug nyob rua peb, peb txhaj yug dlua tshab tau. Thaum peb tso lub nplaj teb nuav tseg lawm, Vaajtswv tug ntsuj plig txhaj yog tug coj tau peb moog sau ntuj ceeb tsheej. Tej zag mej tsi ntseeg los xij, Kuv tsuas qha lawv li Vajtswv tus Ntsujplig kom kuv qha qhov tseeb rau mej xwb. Nyob rau hauv Loos tshooj 8 nqe 11 hais li nuav has tas, yog Vajtswv tus Ntsujplig kws tsaa Yexus Khetos sawv huv qhov tuag rov qaab lug nyob huv mej lub sab lawm, ces tug kws tsaa Yexus Khetos sawv huv qhov tuag rov qaab lug lawm, nwg yuav tsaa mej lub cev kws txawj tuag sawv rov qaab lug hab, rua qhov Vaj Ntsujplig nyob huv mej. Qhov nuav tag, rua qhov Vaj Ntsujplig nyob huv peb. Thaum kws peb cev nqaij dlaim tawv nuav taag rua lub nplaj teb nuav lawm, tshuav peb tug ntsuj plig, ces Vaajtswv tug ntsuj plig ntawd yog tug yuav tsaa peb sawv ib yaam li kws nwg tsaa tug Tswv Yexus sawv. Es yog peb tsi muaj Vaajtswv tug ntsuj plig, leej twg tsaa peb sawv kwv tij? Luag has tas ntuj txag teb tsaus, tsaus tsaus tag tag, yeej tawm tsi tau. Cov ntsuj plig ntawd luag coj moog kaw ib tug rua ib lub nam qhov. Ib xyoos puag ncig ntuj nyaag lug txug, dlaab ntxwg nyoog mam tso cov ntsuj plig ntawd tawm moog nrhav noj ib nub, Amelikas hu has tas Halloween, Nplog has tas hauj qhauj pab ntav ntis, yog lub kws tso cov tuag lug nrhav noj nrhav haus. Dlhau qhov ntawd ces coj loo yug rov qaab moog nyob rua huv lub nam qhov tsaus ntuj nti taag yug lub neej moog le xwb. Es leej twg yuav lug tsaa yug sawv yog peb tsi muaj Vaajtswv tug ntsuj plig ntawd lug nyob huv peb? Es mej tseem vaam qhov has tas tuag lawm tes lwm nub tes tshuav tug ntsuj plig tes yuav lug thov noj thov haus ntawm cov tub cov kiv ces puab ua zaub ua mov yug noj no los? Thaum tuag hov ntawd, luag tuaj muab yug ntawg has tas zeb tsi tawg paaj tsua tsi txi txiv tsi pub kuas yug rov qaab lawm no na. Es tug nam lug nrhav noj ntawd qhov nam dlaab ntxwg nyoog lug ntxag noj ntag qhe xwb na. Koj tug tuab neeg thaum ntawd puab tub cog lug has tas zeb tsi tawg paaj tsua tsi txi txiv ces tsi pub koj rov qaab lug lawm no na. Es koj tug tuab neeg nim lug tau los? Thaum twg zeb tawg paaj tsua txi txiv mas mej mam pum tau tas o mej tug tuab neeg yuav lug no pob. Es naj nub no leej twg pum ib lub pob zeb tawg paaj hab ib lub pob tsua txi txiv le Moob has mas? Yeej tsi muaj tes koj tug ntsuj plig ntawd nws tuag lawm ntsag tu yeej tsi muaj dlaab tsi ntab ntws, txhua yaam yog dlaab ntxwg nyoog txaav ntxag noj ntxag haus. Ces dlaab ntxwg nyoog tsaa ib co thwj tim ua dlaab cov tub khai lug dlaag suav dlawg kom tua qab tua npua ua txhua tsav txhua yaam moog rua dlaab noj haus ib yaam le tug tub hluas kws mej noog dlaim CD kws lug pov thawj nuav tag. Yog le ntawd kuv qha Vaajtswv txuj lug lug xaus le ntawm nuav xwb, kom peb txav txim nyag paub nyag tug kheej. Txuj kev moog ntuj ceeb tsheej tsi yog tas nam moog ces nam coj tau miv nyuas, txiv moog txiv coj tau tug tub. Nam moog los nam yeej coj tsi tau nam tug quas yawg, txiv moog los txiv coj tsi tau txiv tug quas puj. Nyag yeej peem nyag. Yexus txhaj tas txuj kev nqaim heev le. Yog txuj kev nqaim npaum ntawd mej yeej nqa tsi tau ib yaam dab tsi moog. Mej txhob xaav tas o kuv nim muaj nam hlub nam yau mas kuv moog mas kuv coj kuv tau nam hlub nam yau moog sau ntuj ceeb tsheej, tsi muaj thaaj le kwv tij. Yog yug tsi ntseeg Vaajtswv ces tuag ces taag le lawm tsi muaj dlaab tsi hlo le. Ua tsuas yog tshwj tug kws ntseeg Vaajtswv, Vaajtswv txhaj khaws tug ntsuj plig zoo nkaus le cov noob qoob kws peb khaws tom teb coj lug ca ces ca npaj cog rua lwm xyoo xwb. Hos yog yug tsi ntseeg Vaajtswv ces yeej tsi muaj leej twg khaws yug coj lug cog rua tshab le. Tuag nub twg ces taag nub ntawd xwb tag kwv tij. Ua Vaajtswv tsaug kuv muab Vaajtswv txuj lug lug xaus tseg le ntawm nuav xwb. Kuv zoo sab rua mej txhua tug kws mej tau nov cov lug pov thawj kws kuv txhais lug ntawm ib tug tub ntsuag dlub kws nws raug lub neej ua dlaab hab thaum kawg nws mam lug ntseeg Vaajtswv rua mej txhua leej txhua tug to taub zoo has tas txuj kev ntseeg zoo le caag, txuj kev ua dlaab qhua zoo le caag. Kuv tub lug qha ntxiv txug qhov kws nws has tas tug kws yug dlua tshab rua mej txhua tug kuas mej paub txug qhov yug dlua tshab yog zoo le caag. Yog leej twg tsi tau yug dlua tshab ces yuav tsum nrhav. Vaajtswv txuj lug yeej qha tas yog koj nrhav ces koj yuav ntsib, Yog koj khob ces tus Tswv qheb koj qhov rooj, yog koj hu ces tus Tswv yuav teb koj. Ua Vajtswv tsaug.